indiqué, aquí les voy a hacer la prueba de sonido. Que se me olvidó comentar en el video anterior, este corneta tiene una potencia de 60 watts RMS. No digamos que sea de las mejores sonidos, de las mejores potencias, pero suena de verdad muy bien. De esta forma aquí vamos a hacer la prueba. Para que ustedes más o menos escuchen. Para que ustedes más o menos escuchen. Qué tal suena. En mi opinión, yo tengo varias cornetas y esta, para lo poquito que tiene de potencia, suena de verdad que muy bien. Ya, vamos a buscarle una que tenga por aquí. No sé si logran escuchar. Tiene también para ponerle varias opciones de luz. Tiene esta, tiene esta, tiene esta, tiene esta, tiene esta, tiene esta, como 10 tiene. Y tiene apagada también. Ahí se apaga. Aquí ya le subí todo el volumen. Suena súper bien. No sé si lo pueden apreciar, pero tiene un buen sonido esta corneta. Y es pequeñita. O sea, relativamente pequeña. Lo que sí que es pesadísimo. Ahí en las especificaciones sale que pesa 2 kilos con 750 gramos, algo así. Ahí se escucha muy bien. Ese bajo profundo así. Que se me va a decir, tiene una broma táctil. Ejemplo, si uno no tiene el teléfono a mano, toca aquí la corneta y ella queda en pausa. Si quiere activarla otra vez, la toca ahí y ella vuelve a activar. Me pareció que es algo nuevo y me gusta, pues es súper cómodo. Bueno, esto fue la prueba de sonido, espero que les guste y que es un buen producto estas cosas que están saliendo nuevas.